I nos ta kontinuá ku mas den e edishon aki di Mòru Bon Dia pa awe djarason 11 di yanüari, un dia importante. Un bes aki nos ta konta bo tambe dikon pa loke ta trata ekonomia sigur di nos pais. Pero promé ku nos yama bon bini na Parlamentario Gwendell Mercelina ku ta huntu ku nos awe mainta ban pa nos potrèt di dia ku ta di nos televidente, un hóben ku un otro persona kier a pone den lus positivo. Un hoben piskadó. Laga nos ponele asina. Wak aki. Wak kiko el a logra catch. E ta bisa un bon dia, un felis dia. Pa medio di e mail aki mi ta kompartí e potrèt di dia. Hopi great mira e hoben piskadó aki ku a pega i kue un yellow fish di kasi 70 kilo. Anto esaki ta Junier of Junier a manda esaki pa nos. Pero great no cu e kier a pone e hoben aki den spotlight. Ya, ta nos futuro no. Mi sa cu ta un competencia esaki ta ta of bo sa ta pa BMD y cria famia. Fantastico 70 kilo. Abo sa algo di pisca aki? Esaki ta un yellow, ah no, tuna ta yellow fin. Ok, dus esaki ta echt un yellow fish. Pero paso lo mi no por bisa bo ki soort di pisca esey ta, dus ik moet het geloven. Alright, hopi, toch? Mòru bon dia at telecuraçao.com ta e email kaminda bo tambe por manda bo potret di dia. Nos ta aprecia tur. Pues manda, manda pa nos, mbdi@telecuraçao.com. Laga nos introdusí ofisialmente parlamentario pa PNP, Gwendell Mercelina ku ta bèk serka nos aki den Mòru Bon Dia. Wèlkòm, bon aña ainda. Igualmente felis karnaval. Felis karnaval mesora. Bon aña i felis karnaval. Mi tambe ta bai kuminsá bisa esei. Pasobra bo a bisa si ku ami ta bai sigui bisa bon aña. Te fin di yanüari. Tanten ku mi ta file. Tòg, pasobra si mi no a topa bo ainda, ta na lugá, tòg? Rason, ta na lugá, bèrdat. Un felis dia pa bo, anto mi ta kontentu di ta bèk den Mòr Bon Dia. Tin tópikonan di aktualidat semper interesante ku nos por papia riba dje. Mira pa lokual ku nos ta bisa den 2023. Awe mi dia kuminsá un tiki di shòk, un tiki down, laga nos bisa asina, pero mi ta mi ta spera ku di bèrdat foral pa e famianan ku a sufri pèrdida awor aki di un amigu ku ta un ku ta un kolega, amigu, un artista hóben, nos kòrd'é, anto semper ku su legado pa tur lokual ku el a hasi, ku mi ke sa Tele Curaçao tambe ta su kas un tin, ku na momento ku Gwensley Paula a gana Curastars Dance. Anto awe e no t'ei mas ku nos, pero mi ta spera ku nos ta keda kòrd'é. Anto e e shòk ei pa ami, pasobra nos a aktua huntu den Kanto di Tur Kanto, ta un di e obranan mas grandi den Antias ku nos ta tin. Anto e ta e te ainda ta un kos ku mi ta haña hopi ferfelu, paso ta yòn, anto e nos ta balotá e, mi sa ke ta un tabú di papia riba dje den e pais aki, pero e e e hecho di salubridat mental, mental health issues, anto ku nos tin ku kuida esei pa nos por, anto ya, nos no balotá e kos ei den e tempu di awoki, ta habrí pa nos skucha tei pa hende ku mester di dje. E ta pone mi kòrda gewoon riba Twitch ku boso tambe ta presentá su notisia, e ta pone mi kòrda riba Chelsea Crist ku ta e Miss USA di aña pasá tambe den yanüari. A pasa den un proseso similar. Dus tipo di kosnan ei nos no ke mester kere ke ta leu fe kas. I e aña aki a kuminsá kaba ku sigur kasonan asina. Sí. Ta bon ku bo ta trese dilanti pasobra ya bo ta den un posishon tambe señor Mercelina kaminda bo tin un plataforma no ku entre otro por amplia e diskushon riba salú mental i kiko mester hasi pa kibra ku e tabú i ta habrí pa duna i risibí asistensia. Laga nos bisa mesora ku ora ku bo no ta bo so, semper ora nos ta papia di eshosnan delikado asina aki, nos ta ta nos responsabilidat komo periodista, komo Tele Curaçao tambe, pa kòrda abo ku bo no ta bo so i tin servisionan aki na Kòrsou masha bon mes, na kalidat haltu, pa yuda bo ku esei. Entre otro via Skuchami, pero kuminsando ku bo mes dòkter di kas tambe. Pues pensa mesora, bo tin hende ku ta stima bo, tin hende ku ke pa bo tei aki huntu ku nos. Pues si bo ta sinti ku un rato asina ki e dia ta un poko pisá, e luna ta poko pisá. Bisa un hende, papia ku hende, tuma kontakto ku e dòkter di kas i kana e kamindanan. Anto, tin hopi servisio akinan ku por yuda profeshonalmente. Danki pa trese esei dilanti i hopi forsa, klaro, na famia. Awe na mainta. Sigur, Awe sigur. I abo tambe, komo no, amigu. Sigur. I atrobe nos tei, mi a kaba di lansa un relato anual, un reportahe anual di vooral trabounan parlamentario, ku parlamentario Mercelina bin ta hasi. So tin ora hende ta, mane ayera un hende a puntra mi di kon ta papia di bo mes den un Den terser den terser persona. Persona. Anto mi ta splika, e polítiko, Gwendel, ta un produkto ku pueblo ta skohe p'e, ke men ku bo tin ku sòru di tambe mira ku paso mi ta purba vooral den polítika no tuma tur kos personal. Bo no por, bo no mag, pasobra tin hende ta gusta bo, tin hende no ta gusta bo, tin hende lo kritiká bo, tin hende ke men, pero bo tin ku wak si ku e produkto ei mester ta bon na servisio di komunidat. Anto, komo representante di pueblo, bo ke hasi esei pa duna mas oportunidat na generashon nobo ku ta bin i tambe ehèmpel kisas na generashonnan ku tin awoki. I ta p'esei sigur m'a kere den bini ku un reportahe anual ku ta splika detayadamente, por ehèmpel, kuantu reunion a bai, kuantu komishon sentral, kuantu komishon fiho, kuantu reunion públiko, kuantu karta hasi, amiendanan traha den e kuadro ei, e laga nos bisa highlights di e kosnan mas importante di e aña parlamentario i bishitanan ku bo ta risibí. So hopi bia hende no sa esei, pero bo ta risibí bishita tur dia. Te ku ayera tambe, por ehèmpel, tin hendenan ku ta bin ku nan dolónan ku bo tin ku skucha i tur momento ke nan si mi debe ku e yamada hinka registrá bo si ta bira Dimas. Ta bira hopi. Pero si bishitanan ku bo ta risibí, invitashonnan ku bo ta haña na eventonan ku bo ta asistí. Dus den e kuadro ei ta kosnan ku mi a presentá i kompilá. Anto mi ta spera ku tur aña di nobo nos por trese esaki i ku e ta sirbi komo ehèmpel tambe pa otro parlamentarionan, pa nan yuda i sigur yuda komunidat di komprondé su prosesonan demokrátiko. Ora nos Mester ta mas transparente? Sigur, ami ta kere di esei, mi ta kere komunidat tambe mester di esei. Pa esei so ta yuda un pueblo edifiká e pueblo, duna e formashon nesesario. Hopi bia e komprenshon di demokrasia i e forsa di demokrasia ta na momento ku bo eduká, na momento ku bo ta transparente, bo mester ta habrí i realístiko i bo ta mira si ku tin un trend ku e komunidat ta ke e informashon. Mi ke men di telefòn ta na nan alkanse, eigenlijk Google, mi ta spera hende usa nan muchu mas efisiente, pasobra nos ta gusta hopi bia usa e medianan sosial pa bati, kibra, hasi problema, pero bo por us'é pa informashon tambe. Ami, por ehèmpel, tur mi disertashonnan mi ta publiká nan via di YouTube, riba mi social media, dus pa hende por bai bèk bisa, ey, riba e tópiko aki kiko mi mester sa? Nan Google, nan ta trace back, nan ta mira, awe nos tin e reunion di refineria, RDK ku CPR ku a wòrdu yamá dor di frakshon di MFK, Komishon Sentral. Bo mester por bai bèk pa bo mira kiko e parlamentario a bisa òf kiko el a hasi. Souiso webcast semper ta e, dus riba www.parlamento.cw bo por bai bèk i mira e reunionnan públiko, pero kisas nan ta haña muchu ora etcetera pa nan por sigui. Dus ori bo ta purba di diferenshá esei, anto vooral mi ta kere ku e prosedura aki di kompartí informashon, di ta habrí transparente, ta fortifiká nos demokrasia. Unda komunidat por lesa e relato aki? Bon, e relato riba mi medionan sosial bo ta hañ'é, pero tambe awor aki ora bo yena mi enkuesta, mi sometí un enkuesta ku ta eigenlijk duna e mi ke sa mas di komunidat riba pensamentu di kiko nan ta mira di polítika aktual. Vooral kon nan ta evaluá e periodo ku a pasa den diferente kuadro, dus senario polítiko, senario di gobernashon, ku bo ta haña, mi ta hasi preguntanan, 10 pregunta e ta, bo ta haña den e kuadro ei kon bo ta mira e senario di ehekutivo, poder ehekutivo, gobièrnu, di parlamento, di poder legislativo, pero tambe den e totalidat individual. I despues mi ta puntra riba tópikonan, pasobra no ta mi promé enkuesta ku mi a hasi. Aña pasá, por ehèmpel, mi a hasi un sondeo riba Turismo i Hospitalidat riba solisitantenan, pasobra tabatin e issue ku kuantu hende ta solisitá pa bai Sandals pero no ta haña trabou etcetera, anto bo kier a bo kier a si pasobra pa mi ta ta ku bo sa riba e tópiko ei mes pa nos por midi i mira oke bon kon efisiente bèrdat e kos ta funshoná, dikon no a prepará hende si di bèrdat esaki ta lokual ku e kompania en kuestion ei ta bin buska. Anto awor aki bo sa ku por ehèmpel bo ta bai haña bo ku Tui Blue, Courtyard Marriott, sigur kuater ku ta planea pa habri aña aki. Anto kuantu hende nos tin prepará pa drenta den e. Pero kon kiko e enkuesta a revelá? Bon, e enkuesta a revelá ku di bèrdat hopi hende no ta ni tende bèk di e kompania en kueshon. Anto ku esei a bini ku Ministerio di SOA a manda pone mas seshon ku a tuma lugá na World Trade Center, anto na ke men e efekto di e enkuesta su data a yuda tambe pa fortifiká e posishon pa e ministerio por a hasi e trabou i bo ta mira te ku awe e resultado si ta ku riba e tópiko di solisitut di di Sandals e no a bira un un issue mas ke men e hendenan a kuminsá regl'é nan a kuminsá bai bèk tuma kontakto ku e hendenan splika nan por ta si nan no a comply ku e e rekisitonan anto si nan ke nan lo por a bai sigui un un estudio ke men ta tin Sandals a duna oportunidat tambe pa eduká algun hendenan extra nan a bai ku nan Jamaica etcetera pa Ken algu bon a sali si for di un eror ku kisas nan mes no tabata rekonosé na promé instante. Sigur, sigur. I mi sa sigur ku e e invershonista aki den nos den nos ekonomia den turismo den e pilar awor aki ku ta duna nos e e forsa ku nos por bisa ku nos ta muchu mas resiliente. Pueblo bo tin ku semper tene kuenta ku bo ke tin un turismo sostenibel, duradero, pasobra nos hopi bia no ta mira e e e vishon ei, pero ta kosnan ku bo tin ku ègt tene hopi na kuenta kuné. Bo tin ku traha di bèrdat, awor ke nos ta bai tin tambe e hotelschool, ROC Mondriaan a firma, etcetera, pero bo ke kuminsá mira kosnan konkreto ku nos ta bai yena e gèp di e vraag, di e, pasobra ta vraag en aanbod, di e ta pregunta, pero no ta pregunta na papiamentu, e e vraag, e vraag den merkado. E demanda. E demanda den e merkado ku tin mester di hendenan ku ta kapasitá riba esei. Mesun kos dor di e enkuesta tambe nos haña mira kuantu e demanda tabata ta pa e e chef kòk òf e kòkinan di restorantnan ku hendenan ku kisas ta sinti ku nan ta prepará pero e restorant kisas no ta match ku nan. Anto bo ta purba di wak, anto mi ta kontentu ku te ku ainda si paulatinamente e proseso ei ta kanando. Mi sa ku awor aki por ehèmpel Nilda Pinto tambe ta buskando hendenan ku ku tambe tin algun estudio den e kuadro ei. Foral nos ta papiando di trabounan di fishi ku nan por bai kuminsá un estudio sin ku nan tin diploma bai i kuminsá un sistema di edukashon na Nilda Pinto SBO. Ke men wak tin desaroyo ta kana anto nos tin ku sòru di fortifiká esaki pasobra esei ta nos tarea, esei ta nos nos forsa prinsipal, anto pa ku e enkuesta ku mi ke hasi e bia aki, pasobra komo parlamentario, komo polítiko, pa focus riba di bèrdat kiko ta e neti-greti anto di komunidat, kiko nan ta haña importante, kiko nan ta mira. Tin hende tin ta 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 kuestioná mi, mi a kuminsá mira algun kontesta ku bo ta mira hopi prèt òf ku hende ta bisa abo ta papia solamente riba lei di igualdat. Kaminda ku, abo komo sí, komo parlamentario, sí. Ke mi tabata papia solamente riba lei di igualdat, kaminda ku si un hende ku ta sigui e trayekto sa kon ku mi ta papia riba tur topiko i mi ta sigur hopi direkto riba esei, pero kisas nan a haña na nan perspektiva ku ta na e momento esei no a tende di mi. Ke men e ta e ta bunita pa bo por mira ku tin hendenan ta mira esei komo un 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 issue òf no, laga nos bisa asina, anto di bo ta wak tambe kon bo ta purba balans'é. Dus komo polítiko bo tin ku wak kon bo ta wak e e esaki òf un hende ta bisa mi si bo tabata riba otro partido lo mi a vota pa bo. Dus Oh, tambe tin. Sí, sí, sí. Dus ora mi ora mi mira esei anto un di e desaroyonan ku mi ta mirando te ainda pasobra mi ta laga e enkuesta abrí un luna. Dus di nuebe di yanüari pa nuebe di febrüari mi lo mi lo sera e enkuesta. E ta fásil hende por subi kon riba bit punt ly slash enkuesta binti binti tres. Anto Bo tin un link riba bo plataformanan? Sí, sí, e tin un link riba mi plataformanan tambe. Dus ora ku hende subi riba dje, nan tin ku solamente yena nan email adres, pasobra e ora ei mi ta mail e. relato tambe despues pa nan. Anto e nan ta, pero voor de rest tur kos ta anonimo, ke mi no sa ken a skibi kiko, ken a, no, no, pasobra e mester keda anonimo pa proteha e veracidat di nos informashon. Anto e E e bunita ta e ora ei ku bo ta mira kon kon e nan si nan ta duna bo idea òf nan ta mira ku bo ta hasiendo e trabou bon òf kon nos ta mira e totalidat di gobernashon. Anto traha ku data ta e kos di mas mihó pa nos por traha riba futuro. Den Dus tur sentido di esei nos palabra. tin ku kuminsá realisá i sigur ora un parlamentario ku ta sirbi komunidat, ku ta representante di pueblo, basa su mes riba echos, riba kosnan ku no ta djis, ah no, m'a tende horen zeggen, no. Nan Awor, di. awor ki mi sa presis kiko nan di. Anto e e e grupo ei, manera na 2020 mi a hasi un enkuesta promé ku m'a tuma mi desishon pa 2021. Anto Einanan, por ehèmpel, bo ta mira ku e tópiko di klima no tabata masha relevante pa un hende skohe un polítiko. Awor aki di e, di e, laga nos bisa e enkuestanan ku mi a bin haña risibí ainda, ku ta alrededor di un 27 hende ku a yena, e e tópiko di klima a bira hopi importante. Hopi bon. Ke men mi ta kontentu di mira e desaroyo ku hende ta realisá ku klima ta un kos ku ta afektá nos tur. Awe nos tin diskushon riba infrastruktura, buraku ku min ke paga, por ehèmpel, e desobediensia sivil ku ta purba di trese ku mi no ke paga mi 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 wegenbelasting. E diskushon ei, hopi bia nos ta lubidá tambe e impakto di klima, pasobra bèrdat por ta nase un buraku, pero e buraku ta abri manera awaseru kai. I awaseru a bira ta kai muchu mas tantu. Ta birando muchu mas kalor. Ke men, kon resiliente e ora ei mi ta bisa e kontratistanan tambe ta. Ke men, pa nos ban, ku nos ta ban narrow down e topiko di klima, pa hende mira ku klima ta mishi ku tur kaminda. Juist. E asuntu, laga nos bisa, sosioekonomiko, mientras tantu ku nos no ta papiando di LNG, hydrogen, den e pais aki bira muchu mas efisiente riba nos uso, nunka nos lo no pensa kon e efekto ta kon e ta baha nos kosto di bida. Pasobra na momento ku bo kuminsá trasferí riba gas, sigur e kosto di usa krudo ta baha, e ta baha e gastunan ku un kompania tin. Anto mi ta kontentu ku por ehèmpel den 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 e direkshon mas bèrdè ku un Aqualectra, un Curoil tambe ta mira, pero nos tin ku pone gas tras dje koi tambe pa e bira muchu mas lihe, pasobra mi ke un pais ku ta mas resiliente i bibando den e e fase ku nos sa Ku e islanan mas chikitu, si nos ta sigui desaroyo i mira, por ehèmpel, den cop 26 ku 27, den e kuadro un di e highlightnan pa ami mas grandi ku nos a logra ta ku bo ta parti pionero di un un Parliamentary Observatory di Climate Change ku Just Transitioning ku ta atendé legislashon total den Latinoamerika i Karibe Anto ku nos a forma parti di akuerdonan, joint declarationsnan, di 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 cop ku cop 27 ku cop 26. E einanan, por ehèmpel, un prome minister manera Mia Amor Mottley ta splika ku kisas nos komo islanan chikitu no ta no ta hasi no ta polushoná mundu mas tantu, pero ta nos ta esnan ku ta mas vunerabel den henter e proseso. Nos no ta bin bei ku e nivel zeespiegel, nivel di laman, ta keda subi. Ken a bisa nos ku aki 20 aña nos tin handelskade? Nos ta bezig ku un wòrf, pero nos no a bin bei, kisas, di e impakto ku kambio di klima por tin riba e proseso aki. Esei a bin dilanti den e kumbre di klima ku ta tin na Kòrsou par di siman pasá, no? Kaminda ekspertonan a bisa presis loke bo ta bisa, ku hopi biaha bèrdat nos impakto Pa e totalidat ta por ta mínimo, pero lokual nos ta risibí na impakto klimatológiko ta enorme. Anto no ta Kòrsou so, manera bo ta bisa gran parti di Karibe ta den e Boneiru a saka situashon un ei. investigashon último ku Green Greenpeace International a traha di mes pasobra nan ta forma parti di Hulanda, dus e ora ei e e kuadro ku Greenpeace por a hasi e investigashon tabata muchu mas amplio, anto bo ta mira ku mas ku 45% di Boneiru por Lo bai ta bai disparsé. awa. Yes. Anto nos no ta papiando di kos di aki shen aña. Nos ta papiando di un lapso di 50 aña. Ku ta mañan, na Ku ta modo di mañan, bisa. precies. Ke men, Ja. ke men, ku Dios su poder nos ta na bida ainda. Nos lo por wak esei sosodé. Precies. Si no frena. E proceso na tempo. Awo, tur super relevante, anto mi ta observa tambe cu esakinan ta importante pa bo como parlamentario cu laga nos bisa e poder, no? Pa trece cambionan riba mesa relaciona cu esaki. Pero mi ke switch toch bay un topico cu mi ta importante cuminsando 2023, mirando cu bo ta super activo riba plataformanan social. Ultimo tempo nos ta wak atrobe cu tin varios mandatario, parlamentario cu tambe ta activo, ya? No aki so, rond Rond mundu. Mundu, Donald Trump. Por ehempel. Pero Twitter, den caso di Twitter, si nos papia di Twitter un rato, e ta un plataforma cu hopi mandatario ta Ta usa, pero usa. Di forma oficial. Ya? Cu e idioma oficial, bo sa, etcetera. Bo tin Kiko hasta abo Papi Roma riba Papa Twitter. Di Roma, Precies. Ke men e ta, bo sa, awo tambe awendia bo tin Instagram, bo tin TikTok, bo tin Facebook, ke tu bai. Na bo opinion, señor Mercelina, kon nos mandatarionan, sin mester bai riba nomber spesífiko, pero tin ku ta uitschieters di uso di lenguahe, tipo di idioma, ekspreshon, ki ta bo opinion komo un hóben parlamentario tambe, no? Ku un, mi ta asumí, un futuro polítiko ku bo ta mira pa e próksimo añanan. Ki ki ta bo bo opinion di uso di plataformanan asina? Bon, ami semper tin un slogan ta bisa, "Politica ta mi proposito, no mi carera." Ke ben, nos ta wak semper locual pasobra politica, prome cu mi ta den e funcion politico, mi ta haci politica caba, laga nos mira asina. Dus e e e ta paden of pafo, e punto ta bo tin cu haci bo trabou bon. E ta un refleho hopi grandi di hende, Nicole. Pasobra mi menciona por ehempel politiconan awor aki actual cu ta haci cierto tipo di cosnan, tin masha hopi cu ta haci bon, pero no ta pone atencion na nan. Esnan ku ta uitschieters ta nèt esnan ku kisas ta hopi bia pa usa palabranan ku no ta bunita, ku mi ta konsiderá insolente òf asta bully hende. Mi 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 ta haña eseinan hopi lamentabel pasobra den kuadro di e ròl ku bo tin i e funshon, maske ku bo ta persona persona, bo tin ku semper tene kuenta e impakto ku bo por tin pasobra bo ta haña followers. Pero tin hende ta haña e importante pa nan por tin millions of followers, anto ku ta krese, ku ta duna bo un embergadura grandi. Ami por ehèmpel sa ku ami ta un hende ku a traha gewoon sistematiko, anto e grupo di hende ku ta sigui mi ta e grupo di hende ku sa ken bo ta, anto ku ta sigui, anto tin nobo ku ta bin, tin ku ta bai, tin ku no ta gusta bo forma di presentá bo informashonnan etcetera. A la bonheur. Pasobra bo ta den politica. Y mesun cos, tin hendenan cu tin nan karakter eigenschappennan, cu nan nan karakteristicanan cu ta haci nan asina. Dus, vooral riba nan cuadronan personal cu nan ta hacié, fantastico. Basta cu nan no usa plataformanan oficial, dus cu mi ta bisa cu mester keda, pero den bo rol como hende, semper bay bo mester sòru pa bo educa miho. Bo mester tin un ehempel di di por duna. Kòrda ku tur loke ku bo skibi ta keda pa semper. Papier is geduldig, pero awor aki online media is even more. Pasobra hende ta bai bèk i mira, oh, esaki bo a bisa, esaki bo a hasi. Kon nos ta relativá ku lokual ku bo ta ku bo ta bibando kuné awor? I hopi no ta konsiente ku no medionan di komunikashon akinan ta basta dósil, ya. Nos no ta usa e poder ku de facto no no ta pa abusá di dje, pero ta eigenlijk nos mester ta asina ku nos por bai bèk bisa, pero señor Mercelina, dos aña pasá bo a bisa ku, na modo di bisa, klima no ta importante. Dikon awor bo ta bisando ku klima ta importante? Nos no ta hasi kos ya komo medio, pero e momento ku nos hasié komo medio tambe nos ta wòrdu mirá komo ta destruí nos tei pa destruí bosnan. Pero e punto ta. No, ami ta den ora ta mira ku Wak, nos ta nos ta bira masha gevoelig na momento ku nos ta den un funshon. Masha gevoelig. Ku awor ki si bo tin mag di hasi, no. Niun hende pone kuchu na mi garganta pa mi bira politiko. M'a drenta den e senario politiko asta despues ku ta tin un asesinato politiko. Ke men bo sa den kua senario bo ta drenta. Ke men bo mester ta habrí i por komprondé ku wie de bal kaatst kan di terugkrijgen. Ke men esei ta e realidat. Si un hende ku ta ku ta ku ta konsiente, anto ta p'esei mi ta mi ta stima doktor Moises Frumencio da Costa Gomez. El a bisa i asta riba su tur kos, no hasi ku otro loke bo no ke pa otro hasi ku bo. E e e lemanan di bida ei no, bo tin ku mira e reflehá. Paso awe bo por hasi kosnan, ekspresá kosnan mahos di un hende, mañan ora nan hasié di bo, bo por rabia. Ke men, mara nos por tin medionan di komunikashon ku ta sòru bira muchu mas skèrpi. I ku ta sòru di yuda, pasobra e ku ta yuda solamente bo ta yuda bo bo pais den desaroyo, e no ta e no ta kibra, pasobra tin diferensha di kibra ki tin ora no, tin hende ta hari ku bo, pero nan ta destruí bo mas pió. Pasobra nan ta destruí bo di ta nepotista, ta destruí bo di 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 ta kere den vriendjespolitiek, di di no ta efisiente. Ami ta bisa no, E mihó amigunan ku bo por tin ta esnan ku ta skèrpi ku bo. Nan ta loyal, pero nan ta bisa bo e bèrdat. Anto, esei mi ta kere tambe ku e ròl dualístiko ku sigur frakshon di Partido Nashonal a trese i yuda ta ta un kos ku hende mester mira i premia. Ami tin un eshu masha grandi, no mi tin eshu, pero mi ta haña remarkabel ku nos ta ser tildá, sigur señor Osepa i señor Marcelina ta ser tildá di ta muchanan mala mucha. Dikon bo ta mala mucha ora bo ta hasi bo trabou komo parlamentario? Dikon nos no ta bira, ku bo por yama mi enfant terrible, fantastis, pero bo mester sòru di hasi bo trabou di kontrolá, skrutiná. Dus midi mi trabou. Si ta riba mi trabou nos tin ku ta krítiko riba esei ku nos ta, pasobra e ta yuda solamente e futuro pa un Kòrsou ku ta mas desaroyá, un Kòrsou ku ta duna oportunidat na otro, ku ta kere riba un generashon diferente. Anto si ta riba esei nos ta basa nos mes den e pais aki pa kresementu, a la bonheur. Ke men si, ban p'e. Pero mi ta sinti bèrdat ku den e komunidat aki, ora bo ta krítiko pa pa konstrukshon, tambe bo ta ser mirá komo kisas un persona non grata òf algu. Dus, medionan sosial ta e e e e tool, e arma, pasobra e ta un arma tambe, ku ta keda na e persona, pasobra e ta reflehá muchu mas kiko e hende ta, ku e ta sigui kontaminá su mes kuné òf e ta buska pa yena su bida ku positivismo kuné. Anto ta meskos ku lesa notisia, ku sigui sigui radio, etcetera, tur dia ku ta keda venená bo kontra di un otro na lugá di mira, oke bon, ku kiko nos ta yuda pais? Kiko e solushon ta? Kiko nos ta trese na na diferensha den loke ku nos ta hasi? Anto si nos si nos hasi uso di esei den e komunidat aki, pasobra ami ta kere sigur literasia mediátiko Mesun kos ku mi literasia finansiero ta meskos ku hende ta papia di analfabetismo, den nos den Kòrsou tambe nos tin e. Hendenan ta subi riba social media sin nunka lesa por ehèmpel rules and regulations ku bo ta haña bo kuné. Bo ta publiká yen potrèt riba Facebook por ehèmpel, pero bo mes no sa ku mañan si un hende por us'é sin problema pasobra bo mes a a publik'é kaba. Anto bo no por rabia ku un hende a kohe mi potrèt. Ta públiko. Basia públiko kaba. Dus hendenan no ta tene na kuenta e impakto ku ora mi publiká òf papia un kos mahos, denigrante di un hende. Pasobra na Kòrsou ainda nos no tin efektonan ei, pero tin masha hopi hende ta denigrá otro, kaba ku otro, usa kuentanan skondí. So, nos ta yama nan gewoon, bo no sa ken nan ta, pero na Kòrsou nan no ta wòrdu persiguí netamente ainda. Sí tin kasonan ku a sosodé kaba, ku tin hendenan ku a ser kondená, ku a haña taakstraf etsetera riba dje, pero òf por ehèmpel nan a manda un voice ku a kore rònt etsetera, bo tin ku komprondé ku den e den e mundu ku nos ta bayendo, kada un kos ku bo a hasi, bo solisitut awendia Prome ku bo solisitá, nan a google bo nòmber, nan a subi riba Facebook pa mira ken bo ta. Si bo a pone potretnan nudista, laga nos bisa asina, anto bo ke bin solisitá pa un trabou den banko, lubidá, lubidá. Nan ta kontrolá e kosnan ei. Ke men pa nos por komprendé e impakto ku esei tin i kada hende. So ami ta kere si politiek is oergevoelens van het mens. Bo ta mira presis ken e hende ta Asta ora e ta den e funcion of no. Juist. Dus esey, esey mi por duna como. Reaccion riba e pregunta ey. Ban un rato na e dia importante di awe. M'a bis'é den e introduccion di señor Mercelina cu refineria. Tur hende tabata anticipa 28 di juni, bayendo bek riba un fecha cu Prome Minister mes a duna e tempo ey como fecha di posibel reapertura di refineria. Esey No a konkretisá pa ekis motibu i a kana yega fin di aña, anto hopi tabata puntra kiko ta bai pasa. Kiko ta bai pasa pasobra nos no ta skuchando nada. Anto diripiente a sali notisia, pero notisia ku tabata impaktante negativamente paso a bini dilanti ku un de invershonistanan ku tabata den negosiashon kuné pa loke ta trata e preferred bidder, su invershonistanan ta tin fraude òf falsifikashon di dokumento, sigur pa loke ta trata e kapasidat finansiero di e invershonistanan aki. Netamente riba esei i mas Bosan ta bai debatí awe den Parlamento. Kon bo ta antisipá e reunion aki? Bon, bo sa, na promé lugá e tópiko di refineria ta unu preokupante. Ke men, nos no por kita esei. Anto ami no ta kere ku tin un hende den e pais aki ku ta komprondé mi, ke men di IMF a papi'é, Banko Sentral ta bis'é, e impakto ku refineria tin riba ekonomia di nos pais. Pero sí, bo mester sa ku bo mester tin un refineria ku ta kumpli ku tur rekisito den e tempu aktual. I ta p'esei bo mester di hendenan serio ku ta disponibel pa por kumpli ku esaki. E gobernashon aki a bin haña un refineria será. Ke men, nos no ta bai diskutí riba esei, el a bin hañ'é será. Riba e proseso ei nan a kana pa sigui ku kon nos ta ban buska un operador. Ami ta mira, anto ta den, sigur den presupuesto, m'a hasi diferente pregunta na Prome Minister, pasobra Prome Minister a bisa sec e dossier di refineria ta di dje. Anto esei hopi hende kisas no sa, pero por ehempel Partido Nacional a respeta esei tambe. Ke men vooral pa ku e confidencialidad ku tin rondó di di refineria ta solamente sec des minister president. Dus no ta tin kosnan ku Partido Nacional tabata ta ta na altura etc. Na dje, ta kosnan ku den e proseso di nos kombersashonnan vooral preparando riba e reunionnan ku tin aki, nos mester hasi pregunta na nos ministernan si nan ta konsiente di tur lokual ku a pasa i sec e realidat ta ku nan a respeta e proseso pa ta lag'é des minister president. Mirando e senarionan ku a bin sosodé fin di aña ku a pasa ei, di mes bo ta bes bo investigashonnan. Anto eri ei ami tambe tabata un hende ku tabata hopi krítiko riba Senioren Convent. Pasobra ami komo miembro di parlamento no ta haña e informashon ku e lider di frakshonnan ta haña. Pasobra e ta un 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 setting konfidensial, privá. Anto ta tin algun lidernan di frakshon ku a sali despues di e duna deklarashonnan den prensa splikando ku Men lokual ku nan ku nan por bisa ta ku e kos ta kanando bon. Pero si mi mira e e e desaroyo di e lokual ku a pasa último aki, mi ta puntra mi mes kon e proseso ei a kana i dikon mester a warda preshon, informashonnan ku mester a lèk, pasobra ta lèk informashonnan lèk, un ta manera ku e informashon aki a bini, pasobra te ku Den presupuesto, Premier a splica cu tur cos ta canando bon y cu mester laga e proceso cana. Anto riba ora bo haña informacion cu tin documentonan falsifica, fraude, etc. Y cu despues Refineria di Corsou ta declara cu nan ta na altura cu esey a sosode, cu ta nan sistema di check a bonds esey, nos ta papiando aki di Banco Central, E banko lokal ku a haña ku a mira ku ta tin falsifikashonnan di dokumento, ami ami ta puntra mi mes anto e ei, kiko nos ta hasiendo den e pais aki? Pero kiko e ta bisa bo? E ta bisa bo ku ok e eror ta sinta den e echo ku no tabata transparente. Sigur, sigur, Ku komunikashon. Sigur. Òf ku tin algu mas profundo. Sigur, wak. Pasobra nos tin dos kos. Tin komunikashon na bosan primeramente, ku ta representá komunidat, pero komunidat mes tambe, ku tabatin basta luna ta bisa kon ta bayendo, kon ta bayendo, nos sa ku tin non-disclosure agreement, NDA, nos ta respetá tur esei, pero ya, mester laga manda un señal di huma ratu ratu. Esei ta unu, komunikashon, transparensia, pero tambe e proseso mes, e prosedura mes, e due diligence mes. Dus, riba tur dos bo ta bisando of kon nos por. Riba tur dos, Nicole. Riba tur dos panorama bo ta mira. Si no, e kos lo no a bira un problema awe. Ke men riba e tur dos banda di medaya ei tin un kos ku no a bai bon. Anto riba e parti di e proseso cual ta awe pa ami ta hopi importante riba e preguntanan cu ta bay dirigi na Refineria di Corsou. e e proseso, pasobra mi ta komprondé tambe kon e reunion aki ta bini, pa asina ei bo por, pasobra Centrale Commissie ta un voorbereiding, ke men ta un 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 reunion di preparashon tambe, ke men bo por us'e pa prepará lei, etsetera, pero ta reunion di preparashon e ta. Dus den e kuadro ei, ora bo bai tende di RDK, anto ami ta seriamente benieuwd di mira si RDK ta bini ku CPR di bèrdat. Mi ta, paso. Nan ta suppose di bini Na huntu? ora parlamento yama bo i si, kòrda, Minister President tin e dossier. Keme Minister President ta manda informá nan ku nan mester ta ei presente pa nan por bin duna e informashon. Anto e ora ei si nan bini, nan mester kontestá nos preguntanan. Pasobra nos preguntanan ta preguntanan pa pueblo. Keme. Pero awor e proceso, ban bek un rato na e proceso, no? Si e proceso laga nos bisa ta ta e percepcion ta ke no a cana bon kisas den e parti ei. Pero lo bo no bisa tambe ku juist e proceso a funciona mirando ku Banco Central, otro institutonan a señala ku tin algo ku no tabata bon? Danki Dios nos tin institutonan así. Pues e proceso ei den e kuadro ei a funshoná. Sigur. Pero na momento ku un un refineria di Kòrsou saka un komunikado bisando ku ah no, nos ta sigui ku e preferred bidder aki pasobra e no tin nada di haber ku e investeerder ei, e invershonistanan ei. Anto e ama konfundí. Pues e riba ta bisa e e e schakel, e relashon ku tei ke tu bai i e prosedura ku tin ku kontinuá no ta duidelijk pa bo. Niun tiki. Mi ta kere pa niun. Ke men wak, ta un if you cannot, if you can't beat them, confuse them. Ke men ta un un konfushon total tin ku por ta no tur hende pasobra atrobe riba e nivel geopolítiko di krudo, riba e nivel Kòrsou su ròl ántes tabata masha importante. Kon e ròl ei ta awor aki? Di mirando desaroyonan di mundu, mirando e e e lei di medio ambiente ku nos tin prioridat riba dje den e pais aki, kon realístiko ta ku nos tin hendenan serio ku ta bezig ku nos? Wak, ta kasi e di sinku proseso nos ta kanando ku un preferred bidder. Nos ta bai for di Guangdong Zhengrong, Motiva, Clash, Cork, CPR. Kiko nos a siña ora i for di e proseso aki? Anto mi sa ku tin hendenan ku a tuma mi hopi no dushi, no kontentu ku na momento ku mi a bisa den medionan di komunikashon di riba sierto entrevistanan ku awe ami ta sinti si lamentabel ku ta demonisá hendenan den nan funshon. Por ehèmpel un señor Marcelino Chonky Delanoy ku basikamente kisas si e tabata den e proseso aki no lo no a kana pasobra el a siña di di mira e proseso kana anterior, por ehèmpel di kon e kos a kana ku Motiva ku ta un kompania ku mi si mi si mi mira ku ta un samenraapsel di invershonistanan ku ta bi. Un kompania grandi. Ta traha ku Aramco. Aramco. Ke men ora hende ku ta komprendé e mundu di krudo, ku ta investigá, pasobra Google tambe ta yuda nos tur ku tur kos. No, Google ta bisa bo tur kos. Manera un Guangdong Zhengrong ku bo djis hinka. Guangdong Zhengrong. Anto wak Myanmar, pone Myanmar su tras, bo ta mira ta, ke men nos nos anto Bo ta haña kosnan bon i bo ta haña kosnan ménos bon, pero e punto ta informashon. Sí, filtra, pero yega na un konklushon sí. Anto Guangzhou Zhenrong tabata unu ku ta, bo Google bo ta wak ku estado chines mes ta tin hopi problema ku Guangdong Zhenrong. Presis. I tin hende ku te awe ta defendé Guangdong Zhenrong. Anto den e pais aki nos ta bira si ku ami ta, ami no ta delusional. Anto mi no ta kere mi mayornan no a lanta mi den un kas delusional, ke mi n'te bira Di kiko? Delusional. Ah, delusional. Si, delusional. Ah, na Ke men ku bo ta ingles. delu, si, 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 si. Si, mi sa ku otro palabra p'e na papiamentu, pero des ku bo ta, ku bo ta, ku bo Di ta bo bo loko, si bo ilushonnan ta den ilógiko. nubia, bo no ta mira e realidat ku tin ku bo ta dos pia riba tera. Dus, den e kuadro ei, ami si sorry. Bo ke lo mehor pa e pais aki. Desaroyo, pero bo ta exigí un grado di seriedad pa un pais cu merecé mihó. Dus bo ke trata bo mes sigur riba un panorama internacional, corporate negotiations, ke men negociacionnan importante, bo mester di hendenan cu sa kico nan ta bezig cune, cu ta comprende e mundo, anto cu no ta laga. ken ku ta hasi kiko ta ku nan. Awor, señor Mercelina, bo ta bai e reunion di awe tòg souiso mente habrí. No obstante, bo tin un opinion over di e e situashon, laga mi a asina, aktual, bo a forma un persepshon a base di tur lokual bo sa awor. Pero bo ta laga espasio si pa kambia di idea, anto bisa, no, ok, laga nos dal bai numa, òf bo ta bisa, unda bo, laga mi pone asin, ki bo ta opiná di kontinuá ku e proseso ku e preferred bidder Ta awor aki? hopi bon splikashon mester bini, ke men ta un proseso ku nan mester splika mi ku mañan nos no ta bai a claim di niun otro ku, pasobra ya kaba nos ta tende di un otro un otro ku a pasa den e proseso di bidding ku a manda kartanan pa nos splikando nos ku nan si ta kumpli ku sierto rekisitonan, pero ku nan no a pasa den e proseso pa bira preferred bidder. Ke men tur hende sa den medionan di komunikashon el a sali ku GIK, gik, ta a manda karta pa parlamentarionan i tambe splikando dje proseso di brain drain e impakto ku refineria tin i kon nan ta preparando riba esei. Ke men nan ta bezig tambe aya banda. Kon nos ta mira esei den den e suseso aki i ku bo ta bezig ainda ta negoshando ku un hende ku ku bo mes a saka den un komunikado informando ku e ta tin invershonista ku a bini ku tabata a komete froude i ku bosan te ainda no a entrega un keho kontra dje ofisial? Ku suppose ta bai tin un keho na Merka riba e kompania ke a suppose, pasobra te ainda ta lokual ku deklarashonnan ku a sali den medio di komunikashon nos ta tende. Dus e importansia pa nos haña e informashonnan korekto ku Refineria di Kòrsou por splika esaki detayadamente, anto ku nos sa ku e no ta bai tin un daño, reperkushon pa e pais, e nòmber di Kòrsou, pasobra nos ta papia di brand, dushi hende, etsetera, pero e impakto ku Kòrsou tin tambe den e industria aki komo un isla ku ta tin e potensial, ku ta tin un refineria di shen nuebe aña, lo a hasi e aña aki, si nos komprondé esei, Anto e proseso ku nos a kana, ken no ta tur kos ta bon, ke men kuantu hende no a wòrdu afektá, kuantu hende no a muri dor di e humanan di refineria ku nunka nos no a durf di papia riba dje, kasonan ku a bini ku despues ku tantu prosesonan hurídiko e ora ei smog por ehèmpel por a haña ku ta midi e e e gasnan ku ta sali ku ta impaktá otro hende i na momentu ku esei pasa e daño ku PDVSA tin ku paga. Na momento ku PDVSA a bai laga Kòrsou ku un kantidat di debe i ku e gobièrnu aki a disidí no, nos no ta laga e hendenan desampará, nos ta paga e tranchenan tòg, pero bo ta bezig ta hunga den rekursonan di bo pais. No, Nicole. Ke men, mi ta komprendé e impakto di e kos serio ku tin. Un di e un di e úniko kompanianan ku a sobra den e pais aki ku tin algu ta Refineria di Kòrsou, anto mi no sa mas ku esei lo sigui asina, paso ta te ainda den e proseso aki ta masha hopi miyones a bai. Ke men kisas si nos a i mihó a invertí e miyonesnan ei den gewoon kuminsá algu ku nos mes ke men ta masha hopi hende a kome biba a bai China a bai anto awe nos no tin ni un schoorsteen ku ta funshoná. Ya. Pues ta bay bira interesante mas aki rato. Claro nos como prensa tambe ta keda observa segun informacion ta drenta pasobra ta esey ta a base di esey bo por saca conclusionnan a base di dato, a base di hechonan cu lo bini dilanti, pero semper di mes positivo. Señor Mercelina danki pa tabata hunto cu nos awe mainta toch un dia dificil manera nos a cuminsa e entrevista bisando pues mi ta aprecia toch bo disponibilidad pa tey awe mainta. Anto nos ta keda den kontakto. Danki, anto Moesa mor bon dia semper manera bo pidi nos tei anto pa nos por yuda sigui forma anto mi ta spera ku e impakto ku nos ta hasi por diferensha pa hende por haña speransa den politika ke men ku mira ku semper tin kos otro anto ku nos tin ku Keda sòru pasobra nos meta komun ta pa hasi Kòrsou mas mihó. Dus mi ta spera tambe ku hendenan por subi i yena e enkuesta, ke mi a bisa kaba bit punt ly slash enkuesta 2023. Si nan subi gewoon Google Gwendel Mercelina bo ta bin haña mi social media i bo por subi riba e enkuesta. Anto tambe mi ta spera ku tur hende cross fingers pa awe nochi nos Miss Kòrsou. ku ta den preliminario. Gabriela. Si, Gabriela dos Santos, pa nos manda, pasobra nos kòrda ta Kòrsou tambe no. Ke bo mester ta orguyoso, anto mi ta sigur ku despues ku el a pasa un covid, nèt den e fase ei, e fire i e forsa ku el a haña pa nos por, pasobra ta pa Kòrsou nos ta hasi tur esakinan. Señor Wendel Mercelina, parlamentario pa PNP, nos prome invitado awe mainta. Y cu e informacion interesante aki nos ta pasa pa un pausa comercial. Ora cu nos ta back, Tito cu Papiamento. Keda cu nos.